Good morning. Oh, you're listening to Music Havens FM, Channel 33 with Bombele, the sound for your soul. Ninjani emakhaya? Ninjani emakhaya? Kuyisonto mhla ka 28 December 2025. We're counting days now. We're gonna enter 2026 soon. Yes, isonto namhlanje, it's a Sunday. This is the morning drive. Sithi vuka ukhanye, rise and shine. Izwi likaNkulunkulu lingukukhanya. I-idea uNkulunkulu ayifake kuwe ingukukhanya, ngoba akekho umuntu okwazi ukubona into uNkulunkulu akulethele yona uma ungayizalanga. Iba ukukhanya kanjani na? Iba ukukhanya ngoba iyakhuluma futhi iyabonakala. So sikhuluma kulomsakazo Music Governs FM, sikhuluma kakhulu ngokuthi abantu abazali izinto uNkulunkulu ayikhulumile kubo, ngoba uNkulunkulu ukhuluma izwi elilodwa kumuntu, kodwa uma umuntu elenza liyazala. Laphana I think ku Matthew la likhuluma khona ngomhlwanyeli ukuthi wahlwanyela imbewu, and yathi mayiwele emhlabathini ovundileyo yakhiqiza amanani amaningi, enye yakhiqiza o 30 fold, enye 60 fold, enye 100 fold, because kunamandla kwimbewu uma ithola umhlabathi ovundileyo. That's what we are talking about, umhlabathi ovundileyo. Sikhuluma ngomhlabathi, sikhuluma nge-environment, sikhuluma ngendawo la imbewu iwele khona, okungukuthi siyazi ukuthi iqale imbewu ibe umoya, ibe senhlizweni. I-idea uNkulunkulu ayifakayo uyifaka enhliziyweni, kodwa uma inhliziyo ingakhekile kahle, imbewu iyafa, kodwa ibingamilanga. I know some of you ba abana idea about ukutshala, the agriculture sector, but people who understand agriculture, they know what I'm talking about. Yes, you're listening to Music Gavins FM, nilalela umsakazo omusha sha, hey, for a new season, the season of rulership, isikhathi sokubusa komuntu ebusa ekulungeni. Yes, sithi izwi laba ngumuntu. Oh my God, the word became flesh. This is what we are pushing in lo msakazo. Yes, niyaphila kodwa e-America, niyaphila kodwa e-Asia, niyaphila kodwa e-Europe, niyaphila kodwa e-Africa. Oh my God, uNkulunkulu wasakhela lo mhlaba ukuthi sijabule kuwo, sibuse, siwunakekele, sinakekelane, sithandane. Hawu Nkosi yami, ngoba izinto ezinjalo zokuthandana nokunakekela imvelo yizo ezikwazi ukuthi zipreparele i-environment yalento uNkulunkulu ayitshale kuwe. Yes, sizolokhu siyikhuluma lezi zinto, siyikhuluma nisho abantwana bethu, sibakhulu, sikhulume kubona ukuze bakhule babantu abakwazi ukunakekela imvelo, bakwazi. Ukunakekela abanye abantu abafana njengabo ukuze nabo izinto ey'tshalwe kubo zizaleke. Yes, ulalele i-Music Gavins FM Channel 33, sisakaza ke ngolimi lesintu nangolimi lwesingisi. Yes, yo, it's a good channel. Please comment, tune in. Thank you so much for your support. Thank you that you are now listening to this FM. It's a global FM and we are reaching out to the world and saying you are special, saying ubalulekile, uNkulunkulu ukukhethile la emhlabeni, waba ukukhanya. Let there be light and you are the light. So uNkulunkulu muhle kakhulu and we just want to thank him again ukuthi asiphe ithuba lokuthi sikwazi ukudlulisa lo myalezo kubantu bonke, different races, different nations. Umyalezo wonke umuntu, akuwona umyalezo wabantu abahluphekile or abantu ababusayo, umyalezo womuntu, ngoba uNkulunkulu wadala ko wonke umuntu, wamdala njengesimfanekiso wakhe. We are his image and akekho umuntu omncane kunomunye, akekho umuntu omkhulu kunomunye. So we are here ku Music Gavins FM Channel 33 with Bombele, the sound for your soul, umkenenezo womphefumulo. Yes, sikhuluma nge-environment, sikhuluma ngendawo, ngensimu ezalayo. Ngike ngabona mawutshala umbila, uhlamvu lombila, like one maize seed, it produces almost 360 something seeds. In other words, one seed produces about 300 something. Isikhwebu sombila siqhamuka from one hlamvu lombila. So you see ukuthi izwi kaNkulunkulu line multiplication, but as long as li applyiwe. So if we are not doing anything uNkulunkulu ngezinto uNkulunkulu ayifake kithi, ngeke sidle, sizolamba. Indlala idalwa abantu abamavila. Enye into lesokhuluma ngayo ukuthi even umama uma ezozala, sekuyisikhathi sokuthi atete, they say push, push, push. Akusafunakala umama manje avilaphe, ukuvila kusuke sekuphela because kusekudingakala ukuthi into iphume. So sikulesikhathi kulonyaka nje, today mhla 28, it's a supernatural day and it's a Sunday. Fanele siye nje enkonzweni sinalamandla ukuthi namhlanje kufanele ukuthi masingena kule season singene senze. Hallelujah, senze. God is good. Nalela umsakazo omushasha, Music Gavins FM. It's a global FM, umsakazo wezizwe zonke. Lithi iBhayibheli kofika isikhathi lana izizwe zokhuphukela entabeni zimphakamisa uJehova. Zimphakamisa kanjani uJehova? Ngokuthi zizale izinto uNkulunkulu ayifake kuzo, because uNkulunkulu udale yonke into wayiqeda kumuntu, umuntu usele ukuthi ayizale, kusele ukuthi umuntu azale. And ukubusa komuntu ebusa ezintweni kaNkulunkulu kwi-righteousness, wey, kuyinto emangazayo ngoba ila umuntu ephila khona. Ayikho into emnandi nokubona izwi uNkulunkulu alikhuluma kuwena seliyisithelo, usudla kulo, usukhuleka ngalo, uthi, "Inkosi, ngiyabonga ngalokhu ukuthi ungenze ngane purpose empilweni." It's something that we really need to look at. You're listening to Music Gavins FM Channel 33, the 28th of December 2025. It's a Sunday morning. Yeah, please wake up, wake up, wake up, wake up. Nilalele umsakazo sekusile, nansi imana yehlile ethi vuka ukhanye, vuka ukhanye. And ngithanda ukuthi sibheke laphana ukuthi uMaria wayizala kanjani idea kaNkuluNkulu, uNkulunkulu esebenzisa icreation yakhe. Kade ngisho izolo ukuthi i-creation kaNkuluNkulu iyamangaza because uyakwazi ukuthi angene kuyo, azalwe yiyo futhi abe yiyo, kodwa futhi ebe uNkulunkulu. It's a very complicated process. Ongicabanga ukuthi nesifundo esikhulu, mhlambe sisazokhuluma nangayo lento, even though i mystery, because ha hey, I understand ukuthi yenze kanjani, but it happened. And say umbuzo kusukuthi uMary wayiconceive kanjani? Yes, uMary wakwazi kanjani ukuthi ayizale lento i complicated? Ake simuze uMary evakashelwa ingelosi, izomtshela lezi ndaba. Siyakhumbula ukuthi yaqale yavakashela uZachariah, who was a priest, and naye wayesemdala. Yamtshela ukuthi unkosikazi wakhe uzokhulelwa, and sibuka ukuthi kwenzakalani kuyena, and then yasiya ku Maria, yasho futhi another prophecy about ukuzala kaJesu ke, kwakukuzalwa kaJohani. Yes, you are listening to Music Gavins FM, channel 33, with Bombele, the sound for your soul, umkenenezo umphefumulo. Let me read Luke chapter 1, from verse 26, cause kwayesifika lana kuthiwa, "In the sixth month of Elizabeth's pregnancy, God sent an angel to Gabriel, the angel Gabriel, to Nazareth, a village in Galilee, to a virgin named Mary. She was engaged to be married to a man named Joseph, a descendant of King David." Here's 28. And today is the 28th of December. And this is the word that God is saying now. Verse 28, kumhla ka-28, lithi, "Gabriel appeared to her and said, 'Greetings, favored woman, the Lord is with you.'" Oh, ngiyacela ulamukele leli zwi li prophetic ngalendlela ukuthi namhlanje uthi uNkulunkulu, you are highly favored, ufavored muntu, sidalwa sikaNkulunkulu, uNkulunkulu ukukhethile and unawe. And lento ukuthi uNkulunkulu unawe, I think sisuke si theorize kakhulu, kanti it's very simple. We have witnessed ukuthi they call it ama fingerprints omuntu, ukuthi umuntu makade ehlele endaweni ethinta something ngesandla sakhe, not using ama ingubo, uyasala kuleyo ndawo. So umuntu nje, ngoba wakhiwa ngesandla sikaNkuluNkulu, wakhiwa uNkulunkulu, uNkulunkulu ohlale nomuntu, akakwazi ukuthi umuntu engahlukana noNkulunkulu because iDNA, igazi likaNkulunkulu likumuntu. So enye into that fanele uyazi ukuthi musa ukuzithathela kancane phansi, engathi, "Ayi, lento uNkulunkulu ayikhulumile kumina nje, angazi ngenze njani, ngoyenziswa ubani." Yazi ukuthi leyo nto uNkulunkulu kuyo uyiyona, so iyabackupa. Izulu i-backup umuntu who created everything. And so la u-28 uthi uGabriel yazi umbingelela kamnandi kanjani, uthi, "Greetings, favored woman, wena obusisiwe esifazaneni, uNkulunkulu unawe." And then uMary, confused and disturbed, Mary tried to think what the angel could mean. You see ukuthi kunezinto ezikhulunywe kuwena ezinkulu, and then uyibuke wena ukuthi ngiphuma emakhaya mina futhi ngihlala emakhaya, ekhaya siyayihluphekela, makuzothiwa I am a multimillionaire, I'll be a king of nations, not even one nation, nations. Uyayibuka ukuthi imina loyo, but sekusho umuntu okudalile ukuthi ube yileyo nto, uNkulunkulu. Yes, ulalele uMusic Gavins FM, channel 33, with Bombele, the sound for your soul, umkenenezo womphefumulo. Thiwa ke confuse njalo uMary ukuthi how, what kind of a greeting is this? And then the angel said, "Don't be afraid," the angel told her, "for you have found favor with God." Ukwesaba akusuke kithi, asingaba nakho ukwesaba uNkulunkulu uma esithuma, esinika izinto, ngoba lezi zinto azizalwa ukwesaba, kodwa zizalwa ukwesaba yena ngokumhlonipha ukuthi uNkulunkulu, into ayishoyo iyiyo futhi isuke isiqediwe. And ithi, "For you have found favor with God." Listen now, ithi, "You will conceive." Angithi izinto ziyaconceive, umuntu wesilisa ehlangana wesifazane, beku intimacy, kuke kube khona into enzalayo, imbewu yomuntu wesilisa ingena kwesifazane, ensimini yowesifazane, and nge-willing kaNkulunkulu, ngoba konke control uNkulunkulu, imbewu bese ihlangana neqanda lowesifazane okuyiyo i-receiver yembewu, and then iliqhumise lelo qanda and aconceive. So nezinto zaNkulunkulu zenzeka kanjalo, kuyaprofethwa, kukhulunywe ngawe, uNkulunkulu akhulume ngawe, bese kuba khona isikhathi sokuthi ziconceive lezi zinto. And then it you'll conceive and give birth to a seed, to a son, and you will name him Jesus. He will be very great and will be called the Son of the Most High. Uyobizwa ngendodana kaNkulunkulu. The Lord will give him the throne of his ancestor David. You see ukuthi izwi uNkulunkulu alikhuluma kuwe liyizwi elinesihlalo, okuyisihlalo esikhuluma ngaso ukuthi ese-rulership, esokubusa, okuyiso lesi esiphusha ukuthi ngeke ubuse ezwini elingakhulunywanga kuwena. Uzoba isigqila saloyo osezalile. So wonke umuntu uphiwe isipho, uNkulunkulu wasipha isipho sezwi lakhe, ama ideas uNkulunkulu usinikile wona adinga ukuthi azalwe. And lithi, "He will reign over Israel forever and his kingdom will never end." Oh God, oh God, oh God, kunezinto engiyidonsayo la, ningixolele, but ke uverse 33, verse 33, Music Gavins FM, channel 33, it says, "He will reign over Israel." And uIsrael fanele singamthathi njengesizwe, but simthathe njengemuntu owadalwa uNkulunkulu. Wonke umuntu uchuziwe uNkulunkulu, because ngeke uzalwe emhlabeni ungachuzwanga. Can I say it one more time? Awuzalwa. Unga-choose-wanga uNkulunkulu usuke eku-choose-ile. Asuke maningi ama-sperms or ama-seeds kumuntu wesilisa, kodwa kuba yilelo elikhethwayo. Eyi, my God, sukuba yilelo bese uNkulunkulu akwenze ukuthi lizaleke lelo qanda lelo or leyo mbewu. Yes, channel 33, channel 33, verse 33: "And he will reign over Israel forever. His kingdom will never end." And remember ukuthi sonke sinikeziwe indawo yokubusa. So uma sizala izwi likaNkulunkulu, fanele sikhazi ukuthi yilapho sizobusa khona. Yes, I don't want to keep you long because you need to prepare yourself for church, those who are preparing, and abanye, I know they're in holidays. Yes, but you're listening to this message Music Governs FM, channel 23, with Bo, the sound for your soul. And Mary asked the angel, "But how can this happen? I am a virgin." Wabuza. And the angel replied, "The Holy Spirit will come upon you, and the power of the Most High God will overshadow you. So the baby to be born will be holy. He will be called the Son of God. What's more, your relative Elizabeth has become pregnant in her old age. People used to say she was barren, but she has conceived a son and is now in her sixth month, for the word of God will never fail." The word of God will never fail, and you need to believe. And what let's hear now Mary respond. Mary responded, "I am the Lord's servant. May everything you have said about me come through." Then the angel left her. Yo. And I think kunamanye ama translations ethi akukho oku-impossible kuNkulunkulu, esho njalo uMary. So uthi uMary, "Let everything you have said about me come true." Yilokho esikushoyo manje. Mhla 28 December sithi kule season engenayo, just say, "God, konke okusho ngami, let it come through." That's it. That ingelosi nje ilinde lokho because ikona that unlocks the gate for birthing the things of God. Yes, ulalele umsakazo omusha sha for a new season, new heaven, new earth, new thing, new, everything is new. God says, "I've made everything new." Kusha konke. Yes. Siyabonga kakhulu. Thank you so much for tuning in. God bless you. God bless you. Let the rivers flow. Let the rivers flow. Let the rivers flow. Ukuze izinto zikaNkulunkulu zizaleke. Allow ukuba grateful. Allow ukuba umuntu oxolayo, kube umuntu okwazi ukusebenza nabantu, kube umuntu ofuze uNkulunkulu. UNkulunkulu, lithi iBhayibheli, ukhanyisela ababi, ukhanyisela abahle, abenza okubi nabenza okuhle. uNkulunkulu, yabona, masingabamba i-nature yakhe, izinto zakhe, hawu, ey'tshalwe kithi zingaba ngazi how many fold. And so yeah, siyabonga kakhulu. Have a nice day. Enjoy the service and yes, prepare your environment. We'll see you in the afternoon by God's grace. I love you guys. I love you. I love you all over the world. Thank you so much for tuning in. Siyabonga nasemakhaya. Siyabonga. We thank you. Kulezi ndawo ezibukeleka phansi, sithi uNkulunkulu unikhethile. Wasukela uMary ehlala e-village eNazareth eGalile. eJudea, indawo ebekade ibukeleka phansi, but uNkulunkulu waya kuzo ngoba uyazi ukuthi izinto ezinkulu zizalwa izinto ezincane, izinto ezinkulu zizalwa izinto ezidelelekile, ngoba izwi likaNkulunkulu lidelelekile uma lifika kumuntu, ngoba lisuke liyinto engekho uma uyibuka, kodwa he, uma selizaliwe and lakhula, liba inkosi, liyabusa. And kuyimthandazo wethu ukuthi asibuse ezwini lakhe and siyakhe indawo, ngoba manje uthi uNkulunkulu, "Sengikubekile endaweni yokulunga, sengikubekile in the right position, so you just work the ground. The ground is blessed." Thank you so much. We give God the praise. Let it be. Music Gavins FM, channel 33, Bombele, the sound for your soul. Umkenenezo womphefumulo. God bless you.